Gota di Paz ku Shanti i Nati for di studio di Kanal 90. Awe ta yobida 27. Awo mi ta kuminsá lose track, no? Di e tur e numbernan. Mi tin di wak bon, unda nos ta awe? Bera, 27 riba e december 13 aki. I mi tin di bisa ku e ta e ultimo episodio di e aña aki. Nos ta ei bek otro aña sigur i sintonisá nos awe i sigur januari nos ta ei atrobe pero awe e ta e ultimo episodio di aña ku e tema resiklahe. Mi a nos a disidí di skohe un tema un tiki festivo un tiki tambe light pa sera e aña bunita i personalmente resiklahe ta un tema ku ta hopi pegá na mi kurason. Pasobra fin di aña hopi bia mi ta haya un tiki nervio, pa ta honesto, ku tur e shoppingnan. Enton nos sa, nos ta kumpra hopi kos, nos ta excited, nos ke regalá hende kos, pero kiko ta pasa ku tur e kosnan ku nos ta kumpra? Men awe nos ta bai skucha kon kiko resiklahe ta, kon nos por kuida nos mama tera i kiko tur nos por traha ku kosnan resiklá, foral di plèstik. Promé ku esei nos ta ban hala un rosea i despues mi ta bai introdusí nos invitado speshal di awe. Nos ta bai hala e rosea Shishifu. Haha, ken ta kòrda e téknika ei ku nos a siña den Yobida 25 ku nos amiga Sophie Slegers ora el a papia di e sinku pilarnan di salud? Wèl, E téknika aki ta pa nos haya energia, no? I saka e energia bieu. Bo ta prepará? Sinta kómodo, relahá pianan na suela, mannan riba skochi. I si bo ta deseá, e wowonan por sera i laga tur asuntu di e dia bai un rato i enfoká akinan. E téknika di e shishi fu, bo ta bai inhalá dos biaha trai otro i sak'é ku un un suplá. Bon, bo ta kla? Inhalá, atrobe i sak'é p'e boka. Ban hasié dos biaha mas. Último biaha. Mm. Observa kon bo ta sinti. Por ta un tiki refreská. Wel, tremendo. Nos ta ban sigui ku introdusí nos amiga sintá akinan. Su nòmber ta Christy Mathis. Anto Christy ta ko-fundadora di Plastic Beach Party i el a haya su background ta ku e tin un bachelors di Human Geography di Universidat di Utrecht, esei ta den 2006, i e tin un masters den Sustainable Studies di Universidat di Utrecht den aña 2011. El a funda Plastic Beach Party na 2017 i promé ku esei el a traha pa Metabolic Foundation ku ta un kompania na Hulanda i por medio di e kompania ei tambe el a bai traha na Thailand pa un proyekto similar ku e Plastic Beach Party. Nos ta bai skucha mas di esei un tiki. Nos ta bai bisa bon bini na Christy ku ta sinta akinan ku mi, ku bunita ku su renchi horea recycled i nos ta bai skucha mas di e produktonan interesante ku nos por haya di recycling. Welcome Christy, bo a dal un toast ku e te. Kenta nos karganta, nos stem. Welcome. Danki Shandy, danki pa invita mi awe tardi pa Gota di Paz. Contento, contento cu bo ta ei. Si, m'a conversa cu Christy un par di dia pasa, pasobra mi ta haya interesante tur esaki, pasobra mi ta wak cu Plastic Beach Party ta Existi caba 2016, di 2016, anto mi tata te awo m'a bin comprende kico e ta, pasobra mi ta scuch'e bay radio leu, pero mi mes cu ta gusta reciclahe, of gusta reciclahe, mi ta haye hopi importante y esencial, pero mi no ta ta sa di Plastic Beach Party, p'esey mi ta contento cu bo ta e awe akinan. Y ora nos a combersa, mi tata hopi interesa den con e Plastic Beach Party a lanta, anto nos ta bay rewind back den tempo. Sa ami ta gusta e parti di e human story, no? E storia humano tras di Plastic Beach Party. Enton nos ta bai back. Un par di aña leu ku Christy eigenlijk kier a studia lei. Kiko a pasa, Christy? Bo ke hiba nos bek un rato? Sí, no, mi ta kere, ora mi tata mucha semper a pensa mi lo studia lei, pasobra mi tata ta abogado. Anto ya, mi ta kere un tiki den e den e rango ei mi a pensa, ah ok, esei ta bai interesante pa mi. I mi tata den parlamento hubenil, tipo di konan asina, dus ya, e ta algo ku mi a pensa, ok, esei mi ta bai hasi. Mi tata tin full mi duo ingevuld kaba tur kos. Anto na december mi ta kòrda nan a saka un studiegids pa hasi un test online. Anto e test a suggest liberal arts and sciences ku ta manera un richting kaminda bo por tuma un tiki di tur kos. Anto mi di bo sa dikon no? Dikon no purba hasi un tiki di tur kos? Anto uiteindelijk mi por hasi lei ainda pasobra ta gewoon dabo un tiki mas un bredere vorming. Anto so mi a hasi mi a kis esei. So ora mi a bai Hulanda ku mi a kuminsá mi liberal arts and science program mi a kis un vak di sustainable development tegelijkertijd ku introductierechten. Anto ya mi a laga introductierechten kai anto nunka mi no a bai bek. Interesante. Studiegids e hasi algo. Ya, el a, pues e no a bisa mi pa bai studia pues a geografia of zo, no? El a gewoon bisa mi pues a keep the doors open. Wow. Anto, anto uiteindelijk mi a hasi hopi diferente vakken, pero mi nunca no a bai bek riba lei. Anto, na final di dia, e sustainable development ta loke mi a bai hasi ku mi maestria tur kos. I mi no a tuma niun exacte vak durante e tempo, e periodo ku mi tabata na colegio. Dus dat ta hopi onverwacht pa mi mes. Pero. Interesante. I kiko ta e kos ku a pasa den environmental science, bo por konta? Ku a hasi ku bo a skohe esei? Mi a haya e konsepto hopi interesante, no? Pasobra e ta mustra bo eigenlijk ku ku ya nos hende, nos ta parti di mundu, pero tin yen otro proseso ku ta pasando ku bo sa no ta tur kos ta basá rònt di hende. I asta ora nos purba interumpí un sistema, e sistema mes tambe ta trahando. Dus ya, esei, ya esei ta duna mi un tiki mas perspectiva, mi ta pensa. Mi ta pensa hopi biaha nos ta, nos ta pensa ku henter e mundu ta, e humano ta sentral, no? Anto eigenlijk nos ta parti di un mundu hopi mas grandi. Dus ya, esei ta duna mi un tiki manera, ti kere pas. En e momento ei ku bo a realisa esei a man'é habri bo bo konsepto di Sí. di mundo òf asta di bida por ta. Sí, tòg wèl, tòg wèl, sí. I bo a hasi e studi aki, anto despues bo a hasi masters. Sí, sí, dus durante e studi tambe mi a haña oportunidat pa hasi konan hopi interesante. Primordialmente mi a pasa un parti basta largu na Mexico. Mi a hasi exchange, mi a hasi mi thesis mes na Mexico pa tòg wak un perspectiva ku no ta hulandes. Mi ta kere bay biaha, nos ta wòrdu eduká na Hulanda, anto nos ta bin bèk, anto tòg Hulanda ku Aruba kulturalmente, aunke nos ta parti di Reino Hulandes, ta leu. Anto nos ta pensa manera, ah ok, bo sa pais grandi ta Hulanda, anto pais chikitu ta Aruba. Correcto. Anto despues pa bo bai un pais manera Mexico ku eigenlijk ta hopi mas grandi ku Hulanda i tòg tin sierto práktikanan kultural ku ta mas similar na Aruba, ta manera ok, bo sa tin otro rasonnan òf tin bo sa e no ta just si un pais ta grandi òf chikitu òf si bo ta hasiendo kos riba un nivel haltu òf abou. There's more to it. Anto Kiko bo hasi na Mexico? Mi hasi gewoon exchange, dus mi hasi un periodo kaminda mi hasi diferente vaknan na na Mexico. Bo a studia einan? Aha. Ok. Dus un semester, entonces mi hasi mi bachelor, anto mi thesis, anto mi a traha, mi a bai ya, mi a wak un komunidat indigena, Huichol, ku tabata tin un proyekto di turismo den e den e ya den nan teritorio, dus nan a open themselves pa turismo, anto e ora ya kon nan a handle esei ku e impakto medioambiental i kultural. Dus esei ta tambe un tiki mi ta kere mas interesante den e perspektiva tambe komo pasobra Aruba un pais turistiko ta wak kon turismo ta wordo kuminsá ègt fe di un otro perspektiva no, dus ya e e ma esei tambe hopi interesante dus mi ta kere hopi djesei tambe bo sa ta habri bo mente di un otro forma. Sí, korekto. I kon e e e parti di e plastic a bin aden di resiklahe? Ki momento esei a bira un parti di bo journey? Ora mi a bin bek Aruba na na 2016, diesshete, dus eigenlijk nos a bin. Ora nos a open e makerspace, Prenchie's Lab, e idea tabata, ok, basta kiko ta e konan ku nos por desaroyá na Aruba ku eigenlijk no no tin. Anto di biaha tur hende a bisa recycling, e issue plastic ta un problema, recycling. Ta na e mesun momento ta tin un proyecto ku a sali fe di e Design Academy na Eindhoven di un guy ku yama Dave Hakkens ku el a traha un series di machine ku ta open source. So ora nos ta kind of manera kombiná e e esakinan. Dus pa wak manera ok si fe di e makerspace nos por traha e mashina aki i na e mes momento nos tabata tin fondo di postcode loterij pa kuminsá manera eksplorá kiko e makerspace lo ta pa Aruba. Enton den e kuadro ei nos a invitá diferente diferente otro makerspace. Nos a invitá un grupo di Mexico, un grupo di Puerto Rico, un grupo di Brazil. Un grupo di Merca, anto tabata tin un designer cu bin pa yuda nos desaroya e proyecto, anto el a end up, nos a end up ta focus riba e plastic recycling. Anto kico e machine ey ta? Bo por splica un tiki? Ta zona interesante. Dus e ta, e proyecto yama Precious Plastics, anto nan tin un series di open source machines. Dus tur nos machinenan semper ta ta open source, e idea ta cu nos mes por traha e machinenan cu nos mester. Anto e ora dus tin un machine pa shred, Tin un machine pa smelt plastic pa bo traha mane mal y pa bo traha waya cu e ora bo por draai pa bo traha producto y un otro cu ta traha injection mold e extruder e shredder y tin un otro cu ta mane un oven caminda bo por press pa bo traha mane schalen. Anto e e anto e ta habrí pa hende bin eksplorá? Dus open Pa nan source ke men mes ku bin kon mi por wak esei? Basically open source ke men diseño abierto. Dus e ke men manera ku e tin instructies kon pa bo traha e machine. Dus mesun kos pa mi si bo ke traha un un bolo Tin biaha mi bo ta bai un bakerij en bo ta bisa, ah, e bolo kita dushi, pero e receta ta secreto. Dus bo sa, ah, bo no sa con nan ta traha e bolo ei. So bo ta purba traha di bo mes, pero bo no sa precies e no ta sali mesun cos. Ora ke ta open source ta ora ku e e baker ta bisa, ok, mi ta bai pone mi receta publico, dus ken ku ta por traha na cas. Anto bo tin e mesun movimiento ei tambe den machine. Dus hopi biaha bo tin un machine, manera nos tin e microfoon aki, se daña, Abo no sa kon e ta traha. Awor mas i mas pasobra hopi kos elektróniko no no ta just e partinan mekániko ku tin den dje. Des kon e ta programá bo no sa, des bo no por drech'é. Anto ora ku un mashin ta open source ke men ku nan ta bisa bo eksaktamente esaki ta tur e size di schroefnan ku mi ta usa, e piesnan ku mi ta usa, esaki ta. Den kasonan ekstremo manera den precious precious plastic asta e modelo bo a misa ku e mal ku nan tin, si e parti plastic ki kibra aunke e kompania ta será bo por mand'é get 3D printed of algo, dus tur cos ta full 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 open. Dus bo por wak letterlijk con e ta wordo haci, anto e abo tambe por trahea. Dus esey ta e open sourceness, ta cu nos mes a trahea, anto nos haya colaboracion di API, nan a yuda nos welder, ta tin varios hende cu a participa na e comienzo, a yuda traha machinenan, a bin cu ideanan, ok con e ta bay traha na Aruba, bo sa kico ta e problemanan social, economico, Tecnologico cu ta hacia moeilijk pa recicla. Ya. Ken boso a kisi kis reciclahe paso esey boso a wak cu ta ta falta Sí, na Aruba? sí, dus esey ta un di e conan manera un bo bisa casi un servicio basico cu nos ta produci desecho di cua plastic ta un porcentahe grandi y nos no tin un forma pa deshaci di dje na final di dia. Dus esei ta eigenlijk manera un algo ku ta mixing, ku ta ku ta missing, ku ta falta den Aruba su su maneho. Anto e ora ta manera ok, fe di e makerspace nos por krea un solushon pa esei. Anto e ora e Plastic Beach Party ta ta e inisiativa ku a purba bo sa bin ku manera kon esei lo traha, pakiko plastic recycling normalmente no ta funshoná riba isnan chikito i Honestamente en general. Anto kon bo por adreser esei? Dus e ta manera un un small scale pilot. Ya. Sí, esei ta mas o menos. Sí, i mas ai interesante Chris ku bo a bisa mi ku ku hende kier recycle. Sí. Boso hasi un manera un enkuesta, bo por konta un tiki di esei? Sí, dus promé ku nos a kuminsá, bo sa semper nan ta bisa ta bon pa bo wak si tin un merkado pa bo produkto òf no. Anto, dus promé ku nos a kuminsá nos a bai karnaval, anto ku un grupo di studiante di Magic, e grupo yama Magic, di Universidat di Aruba, e studiantenan sostenibel, nan a bai, anto nan a puntra diferente kavel. Nos kuminsando for di Banco di Caribe te e kaminda ku ta bai pa La Fama enanan. Dus nos a kana e kaminda ei, anto nos a puntra tur kavel si nan ke resiklá. Anto esunnan ku a bisa ku si, nos a puntra nan tambe si nan ta willing pa paga pa resiklá, pasobra nos no por hasié gratis, e ta un di e ya bottlenecks ku nos a haya. Anto 50% di hendenan ku a wòrdu puntrá a bai ermee eens pa paga pa resiklá. So esei a bisa nos ok, definitivamente it's there, bo sa, hendenan ta komprondé ku e ta nesesario, ta willing pa paga p'e. Dus awor anos tin ku bring it there, pasobra hopi bia nos ta bisa, ah ok, dikon nos no ta separá? Pero ami ta bisa manera, ok, kiko ta e punto pa separá si no tin maneho? So abo ta para si tur bo bes pone bo kona apart, anto tur kos ta wòrdu bentá tòg na dòmp. Hende gewoon, bo sa, bo ta pone hende hasi ku e kens. Dus e punto no ta separá. Una bes ku bo tin un solushon manera, ok, bo por hasi esei, e ora ei e hendenan por bisa, ok, ta bale la pena mi bai separá, pasobra ta bai ergens anders, tòg? Dus ya, esei ta loke nos a purba hasi. Nos a bisa, ok, si nos tin algu ku nos por hasi kuné, e ora nos por pidi hende pa tras'é. Pero si nos no tin un modelo económico cu por cubri cubri e gasto nos no por haci tampoco. Y y ya, dus e ta e ta funciona, e no ta un compania grandi, e no ta bo sa tur hende ta recicla, pero manera bo a bisa nos tin dies aña caba operando y tin hende trahando, nos a asalaria, nos a traha producto, bo ta wak nos productonan out there, nos ta so Si, it's. Si, dies aña despues bo ta wak ku boso ta operational Nos ta ainda. operational ainda, si, despues di covid tur kos, Sí. ainda kos a sigui. Dus bo ta wak ku por por ta nos mester ayuda, dus si tin cualkier oyente ku ta mas business minded ku ta bisa ey bo sa ami ta kere ku mi por yuda boso scale pan hasi mas, anos semper ta open pa kolaborashon, nos ta un fundashon, dus nos no ta bo sa. Tur kos ta open source, anos ke pa koke progresa. Pero asina mes kos ta move, dus ya. I ku ku progresa bo ke tambe bira mas grandi pa prosesa mas plastic? Korekto, pa prosesa mas di e plastic ku Aruba ta produsi. Awor un pregunta por ta straño, kiko ta pasa si nos no recicla at all? You can hit us with it. Kiko ta e worst case scenario si no tin reciclahe na Aruba? Ya, mane e e plastic ta gewoon keda acumula. Esey ta gewoon e problema. Dus tin dos punto di e problema. Uno ta cu e plastic eigenlijk no ta break down. Ta tuma entre shen cu cinco shen aña prome cu e plastic break down. Dus tur loke bo tira eynan ta keda eynan pa e proximo generacion y esun despues di esey y esun despues di esey. Dus awor aki imagina bo cu nos tin menos di shen aña cu plastic. Pues tur e plastic ku nos tin awor aki na mundu tin meno menos ku shen aña pasá ku lo wòrdu traha i e ta bai ta einan ku nos pa kuater shen aña mas. Dus ya, esei ta un di e problemanan mas grandi, e ta bira mas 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 chikitu i e ta drenta deeper den bo sistema. Awor e resiklahe no ta e ful solushon, uiteindelijk nos tin ku usa menos plastic. Juist. E konsumshon di plastic mester baha. E konsumshon di plastic mester baha. I anos ta importá tur kos. Dus awor ki dor di resiklá e no ta manera ku e plastic no t'ei mas. Pero e ora ei lugá di keda importá mas, keda trese mas, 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 nos ta keda oke e plastic ku ta ku tin kinan kaba, nos ta hink'é den un produkto nobo, ku por hinka atrobe den un produkto nobo. Anto e ora ei kada produkto ku nos traha akinan ta hasi ku nos no tin ku importá mas plastic. Dus no solamente ku e plastic no ta bai den nos medio ambiente, pero e ta remplasá e fluho di plastic nobo ku ta drenta den nos komunidat. I ya, eseinan tur ta bira e ora bo sa trabou ku nos hasi lokal, bo sa plaka ku ta keda Aruba. Dus ya, na varios nivel mi ta kere ku e ta make sense pa hasi, pero no ku e ta ful e solushon. Uiteindelijk bo kier disminuí uso di plastic i no usa plastic pa tur kos. Sa tin konan ku por ta, tin hopi konan ku plastic a yuda, manera den area mediko ku eigenlijk konan ku nos plastic a yuda nos bai hopi dilanti. Pero tin konan ku bo no tin ku usa plastic p'e manera no ta make sense pa bo usa plastic pa manera kuminda ku bo ta bai usa un biaha desa bente afó. Tòg? Pasobra un produ un Bo ta papiando di tayonan ke eseinan? Korekto. Pakiko usa un material ku ta dura kuater shen aña pa bente afó di biaha? Bo a usa algo pa dies sekonde anto e ta bai keda shen aña. Correcto. Riba Uso mundo. Material ku ta break down, ku ta basta verbanden ku e uso ku bo tin den mente pe. I ja, honestamente, manera bo bisa den un edad di consumerismo, mayoria producto ku nos kumpra, nos no ta van plan di us'el pa 100 aña. Otro aña nos ta kumpra un nobo. En otro manera, nos ta pas'é pa e futuro generashonnan. Sí, no ta, ja. Dus e ora ei tambe nos tin ku pensa riba esei, manera kon e produktonan ku nos ta diseñá, si nos ta biba den un sosiedat asina, ta diseñá ku nan por wòrdu bo sa, recycled i hinká den un produkto nobo. Bo sa, e ora bo bisa, ok, mi no ta haña bunita mas, mi ke traha algu nobo, fine. Pero diseñ'é di un forma ku esei ta fásil pa hasi, no? I pasobra nos ta papiando di waste management, pero tambe nos por highlight e aspecto di salud, no? Kico tur plastic eigenlijk ta haci cu medio ambiente, cu nos salud, bo por highlight un tiki di esey? Sí, dus ja, eigenlijk e plastic ta bira mas y mas y mas chikito, te cu Esey ta e abo eigenlijk microplastics? E microplastics, correcto. Dus ta yega un momento cu eigenlijk abo no ta wak e plastic. Mi ta kere hopi hende yegi haya experiencia cu pa misa bo tin un stoel bieu cu bo laga den cura hopi tempo anto bo ta tochi anto e ta manda garna un tiki, no? Of cu bo bai haci un beach clean up bo coge un boter di plastic asina cu bo a tochi el a manda bira santo. Dus e momento ey eigenlijk abo no ta wak e plastic mas pero e t'ey. Anto mas chikito e ta juist un problema mas grandi e ta pasobra e ora na e momento ey e por drenta den e voedselketennan. Bo por splika kon esei ta pasa spesifik? Ja, gewoon basicamente e plastic, e piscanan mes ta come. Anto e ora e quimiconan cu ta aden tambe por wordo acumula den nan, den nan carni. Eigenlijk anto abo come bo tambe ta haye. Pero awor ki nos ta haya tambe cu plastic ta, nan a haya plastic den yobida. Nan a haya plastic, manera Shanti sa, ma ka di haya yu, ma nan a haya plastic den lechi mama. Den placenta. Osea prome ku bo yega mundu ya kaba bo bo tin plastic den bo. Anto e situacion ta basta fastioso pasobra den e momento aki nos no sa precies kiko e impacto negativo ta di tin asina hopi plastic den nos sistema. Ku nos tin plastic den nos sanger, ku nos tin plastic den nos vetcels. Pero E imaginashon ta ku e no por ta bon. Anto si nos wak den e mundunan di bestia, nos ta wak e bestianan ta bira malu, nan ta haya kanser. Uiteindelijk nos tambe ta bestia. Resientemente mi a mi a lesa un estudio ku ta mustra ku personanan ku tin mas plastic den nan kurpa ta tin un chèns hopi mas, òf personanan ku ta haya demensia tin mas plastic den nan den nan sanger. Dus Ja, esakinan ta ta correlaties, no? Dus te awor aki no ta super duidelijk kiko e impacto ta, pero loke ta duidelijk ta ku e kantidat di plastic ku nos tin den nos kurpa ta incrementando drasticamente. I tur hende basically ta bisa ku, ja, ami no ta dokter, no? Pero tur hende basically ta bisa ku e no por ta bon. Pero precies kiko e impacto lo ta, tampoco no ta full duidelijk ainda. Anto hopi de industria di plastic ta, ja, ta usa esaki, no? Nan bisa, ja, no tin niun proven negative effects, so it's fine. Pero mi ta kere uni tur, tur oyente tambe por bisa, no way. Pasobra e no ta Bo ta usa bo oké ku common nos tin sa, sense. ku nos tin plastic den nos sanger. So mi ta kòrda mi a, mi tata un voluntario, manera abo, bo hasi hopi trabou voluntario. Na Greenpeace, anto nos a studia over di PVC. Ja. Anto ku den PVC bo tin e dioxines, ku ta un persistente stof ku ora drenta bo sel e por kousa bijvoorbeeld infertilidat, tur eseinan. Dus, dus si, si tin informashon, no, den e stofnan mes, e fijne stoffen, kiko tur e ta Hasi ku bestianan, ma sierto bestianan ta kòrda ta un para ku ta biba banda di un rivir, anto e rivir ta polute dor di fabrik ku tin chlor den e awa. Foral chlor nan ta ta focus riba dje hopi aña pasá. Sí, pasobra esei den PVC ta chloride, no? Chloride, juist. Anto ku esei ta hasi e bestianan infertil ku nan no por produsí yu. Korekto. I awor ki nos ta usa hopi tubo di plastic pa awa, no? Hopi kas a kambia di tubonan di koper pa tubo di plastic. PVC? PVC. Ay, Dios mío. Hopi bentana awor aki, PVC. Anto e chloride inderdaad ta volatilisa, dus e ta, e ta, e ta bira activo na temperaturanan cu nos ta yega na dje na Aruba gewoon den nos ambient temperature. Um, esaki ta un issue tambe cu um, e cling wrap, dus e plastic doorzichtig, cu bo tin rond di, manera si bo bay cumpra beleg of fruta. Um, tin dos. Esun ku ta saran wrap ta polypropylene, pero e otro ta PVC. Anto ora bo bai wak Bo Kon bai nos por wak kumprele. e diferensia? So bo no por wak e ora ke ta Ai, lorá. Dios Esei ta mio. ful fastioso. Pero ora bo bai kumprele na supermerkado, bo pone atenshon, bo wak e cling wrap, bo ta wak e ta skibí riba djele. Si bo wak e tin un manera un baki di glas ku salada den dje, anto e plastic ta over di dje, pero e no ta touch e salada. Anto e ta bisa bo, Don't touch foodstuff. Pero natuurlijk tur loke nos kumpra ta touching foodstuff. Right? Di e beleg, di e fruta ku nos kumpra. Anto atrobe nos tin keda den nos auto. Wap wap e ta yega e temperaturanan kaminda e ta volatilisa. Dus atrobe esakinan ta kono ku ya kaba nos sa mas o menos pero bo sa bo no por bisa manera een op een ku oke esei ta bai kousa esaki of esei ta bai kousa esaya. Pero nos sa ku nan no ta bon pa nos salubridat i ku nos ta usando e na un nivel hopi haltu i asta e kompanianan mes ta bisa bo En kleine letters no usa e asina. Sí, sí. Y Pero nos nos ta no ta usa e worry, asina. nos ta kente, nos ta hasi tur kos. Nos era kushiná ku e plastic. Sí, sí, mi tin, en tin ko- tin hopi kaminda ata bo ta bo tin e sopi maruchan, toch? Kon esei ta? E sopi maruchan e ta e e cup of noodle. Aha. E ta bin den e kopi foam bo ta hinka e te Aha, e kopi den foam dje. ku bo ta bebe un sopi microplastics. Korekto, korekto, asina mes. Oh my Lord, e koki ta erg pero hopi importante pa nos sa. Ok, so ke men tin nos mester reduci e plastic. Sí. Dos manera pe no keda den nos voedselketen, no bai den nos voedselketen y evita ke ta bira un microplastic ta usa menos plastic y recicla bo plastic, no bente zomaar den bari sushi, hibe Plastic Beach Party. Si bo sa wak un video hopi bunita ku mi a traha di Plastic Beach Party kon e proseso ta bai i ki bo tin hasi ku bo bo bòternan di plastic, produktonan di plastic i kon e proseso ta bai te ora e ta wòrdu prosesá den otro kosnan manera aki dilanti. Mi sa si bo sta wak via YouTube riba Aruba Mindfulness Institute Facebook òf Facebook di Canal Nobenta tin yen produkto interesante ku ta wòrdu traha di plastic aki riba. Keda sintonisá te final i nos ta bai repasá riba e produktonan ku por wòrdu traha di plastic resiklá. Un kos mi ta haña interesante ta bo bo houding. Resi bo aktitut. Pasobra ami ta kòrda ora ami a studia ku Greenpeace, mi a haya sa di tur e kosnan aki, ami a bai den guera ku tur hende ku ta usa plastic. No! Bo sa bira, mi ta drumi anochi, mi ta preokupá, anto e ta ta manera hopi stressful. Pero ami ta wak den bo ku bo ta joyful, bo ta konta e koki manera hopi light, bo bisa, ah, e ta un tiki fastioso, un tiki pret. Pero mi ta haya interesante bo bo houding. Bo por bisa neutral, ku mi ta hasi inspirante pasobra bo a bisa tambe den e interview promé ku end of human is not end of life. Ma esei hopi interesante. Bo por splika fo'i unda bo bo houding ta bin? Ku tòg bo ta deal ku kosnan basta intenso pero tòg bo ta keda manera ku un bigger picture? Kon kon esei ta? Mi kende definitivamente e ta hopi importante y ya hopi momento bo ta desmotiva bo sa. Mi ta haci mi best semper pa mi por cumpra mi cumindanan mi conan sin plastic. E ta hopi dificil hopi bia bo tin manera bo tin cu paga extra placa manera conan ta mas caro si nan no ta den plastic. Y ya. Tòg pabia bo tin ku bisa un hende manera asta pa mi sa si mi bai un Starbucks òf kualkier coffee place mi bai kumpra un kofi nan ta pone e tapa di plastic sa mi tin ku puntra nan van tevoren ey mi por haya mi mi kofi pero sin e tapa please òf mi por usa mi mesun kopi anto tin bia nan ta bisa mi no pasobra dus bo ta purba bo sa semper wak te unda bo por pusha te unda bo por kombense e kompanianan tambe pa usa menos plastic dus ya. E ta e ta algo ku bo ta wak anto bo ta bo ta bo ta bringa er tegen. Un dje kono ku tòg semper na mi perspektiva wanneer mi a bisa Shanti anteriormente ta e hecho ku bo sa bo ta ripará kon nos ta un parti chikitu den mundu. Anto na e momento aki ser humano ta kousa hopi destrukshon. Nos nos ta pushando e limitenan di mundu na diferente punto, kambio klimátiko, uso di plèstik, otro materialnan tóksiko ku ta manera fluoride gases ku ta krea e buraku di nos ozone layer, bo sa diferente kosnan ku nos ta kousa. Pero hopi hende no sa, anto tòg ta manera un tiki interesante pa sa ku nos no ta e promé espesie ku ta ku a kambia klima na mundu. Oh, nos ke sa mas di esei. Dus, anto, ya, Anos ta pensa anto por ta asina ku anos sa e impakto i nos ta hasié tòg. Pero desondanks, ami a haña hopi interesante pasá ku pa mi sa desde e promé forma di bida ku a bin na mundu, nos ta papia over di manera halobacteria, single cells bacteria ku a ku a bin den nos lamá, nan a kuminsá reprodusí, nan a reprodusí asina lihé ku nan a kambia ful e kolor di lamá, nan a krea asina hopi gas ku ta e base di nos ozone layer. Ku a logra krea kompletamente otro formanan di bida dor ku esei ta blòkia e UV rays, right? Anto ora ku otro formanan di bida a bin, el a hasi ku e halobacteria a haña kompetensia, su populashon a bira mas chikito, pero ful mundu a kambia. Dus e mundu kaminda el a krese, el a bo sa bira di mas, kambia ful e mesun sistema, mes a zòrg pa un kambio ku a redusí su numbernan. Pero ku tambe a hasi bida posibel pa nos. Si e bakteria ei no a krese den un kantidat asina, awe nos no t'ei. Si e bakteria ei no a kambia e klima, nos no t'ei. Korekto, esei un tiki rar. Pero tambe manera asta manera mata, pasobra nos ta pensa awor ki manera, bo sa, manera hopi, òf ya, por ta hende sa manera manera tiburon ta mas bieu ku mata. Right, pasobra bida kuminsá den lamá. Anto, pero ora ku mata kuminsá krese, nan a kuminsá produsí asina hopi oksígeno ku a la kambia ful e kantidat di oksígeno ku tin den nos den nos atmosfera. Anto, ora ku tin demasiado oksígeno, oksígeno ta eksplosiv, no? E ta kohe kandela. So, una bes e matanan a krese, nan a krese, nan a krese, anto e ora nan hasi ful nos atmosfera eksplosiv. Dus ora ku tin manera relámpago, dus manera ora ku tin lightning, Strena, tur kos ta koe kandela. E aire tur ta koe kandela, pasobra tin asina hopi oxígeno. Right? Anto ora tur e palonan tambe ta koe kandela, pasobra nan mes ta krea e oxígeno den e, loke nos pensa awor aki manera e oxígeno ta bon, pero nada ku tin di mas no ta bon. Anto e ora kiko a pasa? Fungus, mushrooms. So ora ku mata a. Mushrooms a drenta e kingdom. Mushrooms a drenta. Korekto. Anto mushrooms por come mata. Pero ora cu mata a desaroya no ta tin mushrooms. Anto ora ta tin asina hopi mata morto tur caminda, mushrooms a desaroya, anto el a balansa e populacion di di mata. Dus tin anto tur e conan aki ora nan a pasa nan a crea mass extinctions, nan a crea cambionan hopi grandi. Dus den den esey cu mi por bisa cu mi ta kere cu inderdaad ser humanonan ta creando problemanan grandi na mundu, cu nos ta creando un mass extinction. Pero na e mesun momento si mi wak historia geologico, si mi wak evolucion, mi tin hopi fe cu e cambionan aki ta pasa y bida ta sigui. Y wak, awendia nos tin mata ainda, nos tin halobacteria ainda, niun di esakinan no a desaparece. Pero nan populacion a bin door under controle door di sistemanan cu ta pasa. Y na momento aki nos tin bacterianan cu ta evolucionando cu ta come plastic. Esey mi kier a puntra. Esey ta interesante. Ecosistemanan nobo cu ta desaroyando riba lama. Awor e conan aki ta pasa slow, no? So si nos papia di historia geologico nos ta papiando di algo, manera mi a bisa nos tin shen aña di plastic. Y nos ta papiando di procesonan cu tin ya ta dura un miyon aña. Ok, dus pesey mi ta bisa mi no sa si nos ta ey pa wak e otro banda dje storia. Soporta aki un miyon aña, si ser humanonan ta ei ainda, pero no tin plastic mas, no tin plastic beach party factories mas. Sí, esei Ose semper mi ta bacteria bisa. compra Mi come tur e plastic. Esei mi semper mi ta bisa, osea mi meta ta ku no ta bai tin ku nos no mester existi. Osea I mi like no that. ta, sí, mi no ta, ma como plastic beach party no, no como ser humano. Pero, dus ya, nos no ta un un compania for profit. Dus nos meta no ta pa sigui existi, pa sigui crece, pa sigui bira mas grandi. Nos meta ta pa stop di e issue di plastic. Anto ora nos por enfoca nos mes riba otro cosnan cu por ta ta mas leuk. Pasobra honestamente ni ami, ni abo, ni niun hende no ta desea pa pasa henter nan dia den desperdicio di otro hende. No ta un trabou cu ta manera hopi agradabel. E ta algo cu nos ta haci pasobra boso ta sinti cu e mester worde haci. Pero. Ey, si e no ta un problema ku nos tin ku deal with. Boso ta kontento pa no mester hasi e trabou aki. Korekto, korekto. I papiando di hasiendo e trabou aki, ku no ta un trabou fásil, ba konta mi ku e kantidat di plastik ku boso ta prosesá, kon e ta pa Pa aña, pa dia, ta un procent di, bo por splica mi con e ta ta atrobe? Pasobra esei ta impactful. Loke nos recicla ta ongeveer un dia di loke Aruba ta produci pa aña. Dus cada aña Si, si nos tin 365 dia, anos ta haci 364 dia di desperdicio di plastic. Dus een derde van 1% di e plastic cu Aruba ta produci, nos Dus ta ta over recicla. Een jaar. Si, cada aña. Den un aña Plastic Beach Party ta recicla 1% di uso di plastic na Aruba. Correcto. No, un Den un procent. Aña. Een derde di 1%. No, no, no. Menos cu 1%. 0, 0,03. 0,03. Ah, anto ora bo bisa mi esei mi ta serio. Pero mi ta bisa bo, m'a puntra bo, pero e ta make sense? Anto bo contesta mi algo hopi bunita. Si, so, one day at a time. Si. Ja, nos tin cu cuminsa un caminda, toch? Bo no ta cumi, basa, ora nos a cuminsa ta nul. Despues e prome aña ta manera menos cu esey, toch? No menos cu nul, pero mi bisa. Y awor aki, bo ta, ok, mi bisa bo, bo sa, een 300ste, bo ta bisa, ok, esey no ta nada. Pero mi por bisa bo cu e ta 50.000 kilo. 50.000 kilo ta algo. Anto cada 1 kilo di plastic ta manera un saco, un saco di sushi di cas. So 50.000 saco ta mas cu edificio aki. Correcto. Right? Dus Y si ja, bo pensa kico ta den e landfill, e ta gewoon keda nan. Y esakinan ta productonan cu nos ta trece riba mercado, cu te awor aki cu reemplasa productonan cu lo wordo importa, e ta aña di trabou cu hende a hasi, cu a cubri nan salario, e ta concientisacion, paso casi tur hende cu ta recicla cu nos ta disminui nan uso di plastic, dus tin, osea, added plastic a wordo reduci, cu no ta ni conta den e numbernan ey. Dus, ja, mi kiermen, e falta hopi, falta hopi, mi no ta bay nenga esey. Pero si mi ta bisa, ok, bo tin cu cuminsa un caminda y mi no ta sinti cu ningun di e plastic cu nos a kita for di nos medio ambiente lo ta miho si el a keda, right? Dus mi no ta, na ningun momento mi no ta sinti cu esey ta un perdida di mi tempo. Esey ta hopi bunita bisa. Bo ta satisfecho cu e cantidad di plastic cu bo ta haya pa recicla of ta bisa tin hopi mas sifonan y nan ta mas consciente con bo ta haya e parti di responsabilidad di e comunidad mes? Obviamente mi ta kier nos mester recicla hopi mas. Hopi mas. Right? Mi ta kier nos mester haci hopi pa disminui e cantidad di plastic cu tin den medio ambiente, cu nos cada un ta usa y cu ta wordo recicla. Mi ta kier sa cu tambe manera mi bisa, es einan tin ya por ta mi mes ta tekort cu ami no ta echt un businesswoman. Pues ami ta sa cu for di mi perspectiva como medioambientalista, como not for profit, dus por ta por tin otro persona cu por join nos, cu lo por tin mas business savvy, cu por yuda nos crece mas lihe, hasi mas. Mi ta kier nos por hasi hopi mas. Y ta importante pa nos asina. Tin diferente cos cu ta asina dificil, no? Caminda hopi hende no ta comprende, nan ta acostumbra cu ta wordo asina di un cierto forma otro caminda, nan no kier paga ervoor, y no ta wordo cubri door di gobierno. Tin hende ta pensa, ah, pero esey no ta wordo asina door di Ecotech, of no ta wordo asina door di Salimar. Dus, ja. Dus ban highlight esey. Cu bo tin di paga pa recicla. B'a splica mi cu eigenlijk nos a wordo malcria door di e sistema di companianan grandi cu bo ta trece bo boter, anto bo ta haya un placa pe. Pero cu bo cu pa trece nos plastic seca boso, nos tin di paga. Anto esey, mi ta kere hopi hende no ta comprende. Bo por splica esey un rato? Ja, e prome stap ta mane pensa cu bo no por hiba bo cosnan gratis Salimar. Right? Bo no por hinka bo hiba bo cosnan gratis caminda letterlijk nan ta gewoon wordo benta op een hoop. Esey no ta gratis. Bo imagina bo con e por ta gratis pa nos tume, sorteer, haci'e limpi, ward'e, shredded, smelt. Caminda tin asina hopi extra stap. Si e no ta gratis pa gewoon hib'e Salimar, e no por ta gratis pa nos esaki. Dus ken ta cubri e gasto? Dus den cierto paisnan inderdaad nan ta duna bo un deposit pa e recycling. Pero loke a pasa internacionalmente ta cu esey a ser hopi mas dificil pa actually recicla. So, inderdaad, esey ta incrementa e cantidad cu bo tin den collection. Ok, nos a colecta asina hopi plastic. Pero awor cu stap 2, di plastic cu bo a colecciona pa bo recicla, bo mester bende na un hende cu ta traha producto. Anto, e ora si abo ta pagando 10 sèn, 5 sèn, 25 sèn pa kada un bòter. Esei ke men ku un bòter ku ta pisa ménos ku bo sa ein tinda di un kilo, un kilo, bo sa, kon bo ta bai cover e gastu ei si bo tin bo basiskosten di ku bo duna bo deposit plus e gastunan ku ta sali riba dje. E resultado ta ku recycled plastic ta mas karo riba merkado ku virgin plastic. I esei ta un un produkto ku uiteindelijk ta di lower quality, mixed, harder to work with. Dus niun produktor di plastic, unless ku gobierno ta bisa ku nan mester usa recycled plastic, no ke us'é. Pasobra no ta make sense economicamente. So, bo ta sera un porta, pero e ora na final di dia tur kos ta bai dòp tòg. Pasobra ku nan no por hasi nada otro kuné. Anto manera na paisnan manera Hulanda, kiko nan ta hasi? Grotendeels incineration. Pasobra nan no por traha produkto nobo di dje, dus nan ta kim'é pa energia. Anto nan ta yama esei tambe recycling. Pero eigenlijk e no ta recycling pasobra e no ta remplasando plastic pa traha produkto nobo. Si, pasobra recycle ta ora bo ta usa mesun produkto i traha un otro produkto di dje. Korekto. Dus ku e material, e grondstof, ta available pa traha un plastic nobo. Awor ke loke bo hasi ta, bo kohe e plastic, anto bo a kim'é. Anto e ora bo a kim'é, bo a logra sa ku di ki energia fei di dje, pero e ora bo no por traha un produkto nobo di dje. I ademas e ora bo energia Ku hopi tin biaha incineration tambe ta wòrdu konsiderá clean energy, pasobra ke ta reduce waste, pero e no ta clean energy, pasobra ta fossil fuel based energy tòg, ta energia petrolero, pasobra plastic ta un produkto petrolero. So bo a keda dependé pa bo plastic pa bo produktonan nobo i bo a keda dependé di bo petroleo pa bo energia. Dus eigenlijk el a blòk bo di tur dos transitsie ku bo mester pa bo hasi bo komunidat mas sostenibel. Sí, tin hopi aspekto na e kos aki. E feit ku produkto resiklá ta mas karo ku produkto trahá di materia prima i ku produkto resiklá ta ménos duradero ku produktonan di materia prima. Dus kiko esei ta pidi di nos komo hende? Nos mester bai siña biba ku kosnan di ménos kalidat òf kon e ta? Òf To some extent no sí, to usa some nada extent mas? no. Pasobra wak, sí, e produkto di plastic resiklá ta di ménos kalidat ku e produkto di plastic no resiklá. Pero e produkto di plastic resiklá, e produkto di plastic nobo ta di ménos kalidat ku glas òf ku hero. Bèrdat. Right? So si den promé instante lugá di bo kumpra bo kòpi di plastic, bo kumpra bo kòpi di glas, bo tin un produkto mas duradero Ke men e i mihó solushon kalidat. Ta Usa kumpra ménos plastic. produkto di glas. Kiko ta e voor? Kiko ta e alternativanan ku nos tin ku no ta plastic? Bo tin hopi alternativa. Anto dependiendo ki bo ke no, nos por bisa si bo misa un kòpi, kòpi di glas ta hopi mas nice ku un kòpi di plastic, right? Òf manera si bo usa bo water bottle, un water bottle di hero ta wanta bo bebida mas friu, mas kayente kon ku bo ke ku un kòpi di plastic. So pa un produkto asina bo ta bisa ey, no bai ku plastic. Si bo ta buska un stoel, un mesa di palo ta hopi mas nice ku di plastic. Right? I nos sa esei tambe. Correcto. Si bo bai buska paña, sa awor ki Si, mi hopi kier a nos paña paña di plastic. papia erover, pasobra pañanan poliester nos papiando di? Poliester, nylon, Tur tur ta eseinan ta bin di plastic, tur di ta e plastic. olie toch? Si. Plastic ta bin di aardolie, Si, ruwe di petroleo. aardolie. Si. Anto nan ta unbreathable, pasobra nan ta kalor. Nan ta nan ta crece bacteria mas lihe, right? Dus ya, e ora un paña di katuna, di lenen ta hopi mas dushi, spesial nos temperatura. Dus nos sa e tipo di konan aki, no? Dus nos sa ku produktonan ku no ta di plastic, e ta den hende su mente tambe ku plastic ta barata. Toch? E no ta un kos nice. I si bo bai buska algu ku bo ta benta for lihe, si bo tin un un si bo tin algu den un sako di papel, E ta fijn, pasobra bo ta bent'é afó, awa yobe, el a drenta den tera, it's no problem, bo sa. Karton, fijn, mane un kahi webo di karton, mane esnan ku ta wòrdu traha lokal ta hopi mas mihó ku esun di foam, tòg? Dus, e ora p'esei tambe pa un produkto ku ta bai dura ménos largu, ku usa un material ku ta dura ménos largu. Dus generalmente mi ta kier bo evitá hopi desperdisio dor di no usa plastik pa kono ku bo no mester usa plastik p'e. Ya, esei ta, e esei ta por solushon tambe di mihó kalidat na final di dia. E ta un tiki difísil tin bia ku sierto empake di kuminda, pa mi ta kere overall it's still e ta e ta bale la pena. Sí, danki pa e inspirashon ei. Awor, ora mi ta ta seka bo, ma wak kon bo sta sorteer e tur e diferente sorto di plastiknan. Mi di, Ho, ta kuantu sort di plastik tin? I tur tin nan nòmber, tur tin nan karakterístika. Anto e plastik ku ta pió pa resiklá, ku ta ègt useless, nos por papia over di e diferente tiponan di plastik, esun ku ta e esun clear bottlenan, mi sa kon kon eseinan ta yama atrobe. Sí, PET. PET. Esun ku ya nos ta e kantidat mas grandi di dje, dus ku ta bo bòternan di awa, bo bòter di coke. Esei ta e esun loke nos haya mas. Despues bo tin HDPE, ku ta manera bo bòter di detergente, shampoo. Despues bo tin. Ku ta e plastic mas diki, ku hopi bia ta manera no ta doorzichtig. No ta doorzichtig. Pero ban bek na esunnan na e PET, e dikon nan ta esun e plastic pio, segun boso? E ta djis ku nos ta produsí masha hopi di dje i nos ta produsí el pa eigenlijk algo ku no ta nesesario. Dus ku ta hopi fásil pa pa evitá. Manera e bòternan di Manera e awa. bòter di awa, sí. E kantidat mas grandi di piti ta bòter di awa. Anto anos na Aruba en partikular kaminda nos tin awa di hopi bon kalidat ku ta sali direktamente for di nos kranchi, pa bo bai kumpra un bòter di awa bo ta lèterlik pagando mas di shen biaha loke bo ta paga bo sak bo awa for e kranchi. Anto pa bo bebe bo awa ku smaak di plastic, pasobra manera nos tur sa ke awa ke ta bin fe bòter di plastic bo tin un smaak mester un tiki òf ku ta bin fe dje. Anto I bo ta den haya awa bo e probable microplastics. e microplastics Bo tin tin den dje. microplastics si i den nos temperatura e bòternan ta off gas. Den bo awa anto bo ta bai paga letterlijk just pa e plastic. Pasobra ke I bo awa ta ta daña bo kasi salud. gratis. I bo ta daña bo salud. I bo ta daña bo medio ambiente, anto uiteindelijk pakiko? Pas'e awa bo ta haya unda ku ta. Osea, na Aruba, mi men tin paisnan kaminda nan no por bebe awa di kramchi. Dios gracias ainda nos situashon. Anto e ora ei anos ta dañando nos mesun awa pa kumpra, pa paga extra p'e pa nos haya den bòter di plastic. It just doesn't make any sense. Ora bo ta bisa asina e ta hopi pret eigenlijk. I un tiki tristo. E ta un tiki tristo, si. Dus ya, esei mi ta bisa. I asta mi bisa si bo gusta bo coke, bo juice, bo por haya kon aki den glas, den den bleki. Kumpra bo Coca-Cola den bleki. Right? Anto atrobe e ta mas friu ku si bo haya den bòter. I bo no tin microplastics? I bo no tin microplastic. E ta net un tiki ménos pa bo sa yuda bo ku bo konsumshon di suku ku e den bòter di plastic. E ta mas barata. Dus tur esei, right? I e resiklahe di metal ta un un porsentahe hopi mas haltu. I esei si ta wòrdu saká outomátikamente tambe na Ecotec. Nan tin mashinnan ku ta saka hero, ku ta saka aluminium. Dus si bo hiba bo saki sushi, ban bisa si bo no ta resiklá bai Plastic Beach Party, anto bo ta gewoon laga Ecotec òf Serlimar buska bo saki sushi. Kiko ègt ta wòrdu resiklá via nan? Un, dus si bo gewoon hib'é full mixed, un persentahe relativamente grandi di hero i aluminium ta wòrdu saká outomátikamente pa resiklahe. Oké. Ademas di esei, bo por hiba bo karton, pero bo tin ku sorteer. Dus bo por hiba bo karton gratis Na Ecotec. Sí, nan tin nan nan punto di kolekshon na entrada di Ecotec i nan tin un otro punto na Atco, na ofisina di Atco banda di Do It Center, Shaba. Ah, ok. Dus einan bo por hiba bo karton gratis. I nan ta kolekshoná karton di kasi tur supermerkado, kasi tur kompania mas grandi na Aruba tambe. Anto e kartonnan ei ta wòrdu? Eksportá. Eksportá. Sí. Sí. E hero tambe ta wòrdu eksportá. Pero e merkado pa resiklahe di hero ta hopi bon. Dus riba un nivel mundial bo ta wak hero ta wòrdu resiklá entre un ochenta ku 90%. Oh. Right? Tanten ku plastic ta 9%. Globalmente. Dus dat ta fijn anos no ta recicla hopi, pero na mundo no tin ni un pais cu ta recicla mas di 50% di nan plastic. Right? Mayor e paisnan cu ta recicla mas ta yega rond di 20%. Dus I e dikon? no ta e ta hopi dificil pa recicla plastic. Manera mi bisa e no tin mercado di benta. Ten eerste, e produkto ta di menor kalidat, dus e ta difísil pa prosesá i bo tin ku separ'é. Des manera mi a bisa, nos tin ku separá tur e plastiknan, si bo kombiná nan huntu, nan no ta meskla bon ku otro. Dus kada plastik ta nèt iets anders. No manera un baki foam no ta meskos ku un bòter di coke. Bo pone nan huntu, nan no ta nan no ta nan no ta pega bon na otro. Anto nan tin ku i nan ta nan ta difísil pa separá. Nan tin ku hero. Nan tin diferente propiedat magnétiko ku ta hasi nan fásil pa separá. I pa ora bo ta bisa, oke, mi ta sakando solamente hera òf solamente koper òf solamente aluminium. Anto ora bo por resikl'é allemaal samen aan één keer. Anto e pérdida di kalidat ku bo tin den metalnan ta hopi ménos tambe. I glas bijvoorbeeld no tin pérdida di kalidat at all. Dus glas por wòrdu resiklá infinitivamente. Dus e ta hopi zuiver. Sí, mi ta gusta. Glas. Ok, ok. Algo positivo. Sí. Ke men e bòter di awa, evita nan at all cost. Nan no ta bon pa nada, shonan. Ni den bo bot, ni bo bòter di Coca-Cola. Kumpra e glas ideal òf e aluminium. Sí, awendia tur hende ta kana ku nan bòternan refillable di awa ku ta keda dushi friu yena tur kaminda. Dus esei ta, mi ta kere esei nos ta wak esei den kambio di nos kultura tambe, no? Algu positivo ku nos ta wak ku hopi mas hende awor ke ta kana ku nan mesun bòter di awa, nan mesun bòter di kòfi. So esei ta nice. Esei ta great. Nos ta wak esei tambe, sí. I e plasticnan ku boso ta usa, bo por splika ki sorto di plastic e ta? Manera e produktonan ku nos ta wak akinan ku bo traha. Nos por kohe esaki, ban kohe e flamingo aki. Sí. Boso ta wak YouTube, Facebook, Canal 90 of Aruba Mindfulness Institute. Bai un rato, bo ta wak den mi mami tin un flamingo hopi cute ku ta bisa The Palm Island. Nos ta haciendo propaganda, ok. Ki plastic nos mester recicla, nos mester usa ku no ta esun doorzichtig ku pa boso por traha e kosnan aki? E plastic ei ta esun ei ta traha voornamelijk di tapadera, pero tambe plastic HDPE. Dus eseinan ta PP i HDPE. Ku ta e Dus e tapaderanan. tapaderanan. Ku no Sí. benta tapadera afó, nan por wòrdu resiklá hopi bon. Trese tur e plastic serka nos. E PT tambe, ya si bo a us'é kaba, purba evitá. Purba evitá tur plastic, pero si bo a us'é, trese serka nos, Si bo nos us'é, resikl'é. trese serka nan. Anto esaki ta di kiko esaki? Esei ta di PT. Di PT tambe? Sí, esei ta esun di e bòter. Dus esaki ta e bòter di Coke, bijvoorbeeld, ta wòrdu resiklá. Bòter di Coke. Anto esaki Pero ta ta supose ta kiko? Esaki ta Aruba, no? E ta Aruba? Aha. Sí, mi ta wak e ta Aruba. Anto kiko lo supose bira manera un yabero of un magneet? No, esakinan a wòrdu usá den pasado pa un trofeo. Dus manera bo ta pone. Ah, bèrdat. Tin un par di kos pa trofeo aki riba. Esun einan tambe bo por kohe? Sí, sí. Ku ta manera un ola di lamá. Sí, esaki tambe ta un. Esaki ta bai riba un trofeo. Esaki ta un trofeo, sí. Un. Hopi nice. Un souvenir tipo di konosé. Esakinan tambe tin biaha awor ki den temporada di Pasku nos ta traha esakinan tambe pa pa pone den kerstboom. Tutu, nos por wak e strea di Pasku unda e ta? No, dus, ah si, e strea Athena, banda di bo. Strea ta kinan masha tutu, un strea di Pasku. Anto esaki tin diferente koló den dje. Si, e bòter di Le Bleu, e Sprite. Oh, ate, ate Sprite ei, ate Le Bleu. Hey! Bo no ta den lama, bo no ta un microplastic. Si. I loke Awor ta. esaki e ta mustra, e ta sinti hopi duradero. Esaki por bira microplastic un dia? Si. Despues di cuanto aña? Tambe shen aña of so, cuater shen e ta bira. Bo sa depende manera piti ta un plastic cu a misa solo ta break it down. Si bo tene mas den cas e ta wanta hopi mas tempo cu si bo tene pafó. Dus tur esei ta haci un verschil tambe. Si e drenta lama atrobe ta bay kibra den un otro forma pasobra bo tin e erosie toch cu e lama ta pasa riba dje kibra den. E ta depende. Den forma asina si bo tene paden e no ta bay kibra hopi lihe. Pero si bo tene pafó si. Dus ya. Esei tambe I bo tin akinan e kiko esaki ta? Esei ta un luggage tag di Un forma di luggage Aruba tag. tambe. Masha nice. Anto esaki ta di e plastic? Esei tambe ta pipi, Di pipi. polypropylene. Ku ta e tapaderanan? E tapaderanan, si. I bo renchorea? Mi renchorea ta piti. I bo ta bende nan, bende pasobra ta hopi great. Amo kere ta un piedra. Anto bo ta bende esei na Plastic Beach Party? Nos no tin un tienda na e momento aki, so mas tanto nos ta traha ku kolaborashon. Dus si tin otro personanan rònt ku bo sa ta kreativo, ku ke traha jewelry, konan pa Pasko, souvenirs, bril di solo, ya stoel, mesa, banki, bari sushi, anything. Tuma contacto cu nos, nos ta hopi open pa cualkier persona tambe haci uso di nos lab, haci uso di nos material pa traha productonan nobo, pa colabora cu nos of bira partners cu nos. Dus, Men si ami ta inspira pa bisa pa traha un meditation chair, mi por bin cerca boso? Anto nos por diseña hunto? Nos por diseña hunto, si. Y specialmente si bo ke traha mas, anto bo sa pone nan riba mercado. Nos ta traha beanbags tambe. Nos ta traha ku un otro señora ku el a yena yen yen meditation pillows. Okay. Ku e styrofoam, dus ku e foam di e packaging foam. Nice. Dus tur esei bo wòrdu traha. Dus tur eseinan ta ta kono ku wòrdu reusá den diferente forma. Sí, hopi hopi inspirante i interesante. I kon bisa mi tambe ku bo ta wak e desaroyo. Di con hende ta bira mas consciente di reciclahe door di e contenido di e plastics. Correcto, correcto. Dus hopi biaha, un dje cuando cu nos ta haci ta cu e hendenan cu ta recicla cerca nos, nan por trece otro materialnan tambe, no just plastic, pero pa plastic so nos ta cobra. Dus bo ta trece bo aluminium, e ta gratis, bo ta trece bo hero, e ta gratis, bo por trece bo glas, e ta gratis. Shout out na Apple, si glas, como bisa? Glass blasting. E ta tuma e glas i e ta resiklá e glas pa glass blasting, pa sand blasting. Anto bo por trese ya e diferente material, bo por hiba bo karton atko. So uiteindelijk bo tin hopi ménos plastic mes, pasobra e plastic bo ta paga p'e, anto bo ta zòrg ku bo ta baha e gasto ei. I hopi mayoria di hendenan ku ta resiklá ku nos ta hasi e kambio. Dus bo mester si nan ta usa Bòter di coke nan ta kambia pa bleki si nan ta usa pasobra nan ta wak. Ken bo ta bezig ta wak mas bleki, mas hero, mas glas asina, dus menos plastic. Correct. Yay! Correct. Dus esei ta un pluspunt. Si, tanto dor di sortera bo ta ripara pasobra hopi hende ta pensa manera ey mi no ta usa hopi plastic. Una bes ku bo kuminsa sortera bo ta ripara ey mi ta usando basta plastic. I. N'e otro banda e prijskaartje no, ora bo tin ku paga, bo ta wak manera ey, Sí. mi tin ku paga e pesa aki, oke, laga mi wak si mi por usa un tiki ménos. Sí, sí. Pero awor nos ta komprondé ku shonnan bo tin di paga pa e trabou grandi aki, manera Christy a bisa, nan tin di limpi'é si bo mes no a limpi'é, si bo trese limpi bo ta paga ménos. Sí, bo ta paga 50% ménos. E ta 50% ménos. Sí, 10 florin per kilo si Sí. e ta sushi, 5 florin si e ta limpi. Pero Mayoria huishoudens ku ta resiklá seka nos ta trese un a dos kilo pa luna. Right? Dus esei ke men ku bo ta tene dies per kilo, kiko esei ke men normalmente bo ta pagando entre dies pa binti florin pa luna òf sinku pa dies florin. Enton mayoria huishoudens ta trese nan plastic limpi, pasobra ya bo no ke keda ke material sushi den bo kas. I ta gewoon hawe bo ta hawe. E ta parti di bo dishes. Aha, gewoon pone ku botayonnan, hawe. Gewoon laba e dòpinan shonan hinka nan den e dishwasher. Si, just hawe un tiki en mester ta limpi limpi. Si, ami ta hinka nan den dishwasher tin biaha. Dus, pasobra si nan ta hopi sushi si ta mane, pasobra penda kas of so, gewoon hinka den dishwasher. Anto ya. E ora bo ta trese nan cerca nos, anto e ora ya bo ta paga hopi menos. Y e ora no ta hole stinky tampoco tene cu bo tene na casa etcetera. Dus y nos ta offer tambe e oportunidad cu si e persona ke paga cu tempo. Dus si bo ta bisa ey bo sa ami no ta bay paga placa pa mi sushi, bo por yuda nos tambe voluntariamente un ora per kilo. Dus atrobe si ta un ora pa luna bo bin yuda nos un rato. Kita tapadera of zo, esei tambe por kubri. Dus bo no mester paga ku plaka. Pasobra uiteindelijk tur e plaka ta bai pa kubri e trabou. Ja. Dus e no ta ku nos ta hinkando, nos ta nos tin ganashi riba esaki of zo, e ta gewoon hopi trabou. Sí, sí. I mi a wak tambe bo sa hasi algu ku sakonan di sushi, sakonan di plastic. Sí, dus nos ta resikla sako tambe, nos ta pers nan den den manera blòki. Anto e blòkinan por wòrdu either usá despues komo sheets. Of nan por. Sheets, kiko kiko ke men ke sei? Kiko ta hasi kuné? Nos ta press nan den manera sheet, anto e sheet nan e ora por wòrdu kòrtá pa traha produkto di dje. Dus manera un stel di plywood, pero di plastic. Manera ku bo por traha manera muraya? No muraya per se, pero ku e esunnan di sako, pero bo por traha manera e e Manera pida palo pa bo traha un bar di sushi of un stoel of un mesa of Di e saconan di sushi. Di e saconan di sushi, si. Interesante. Of bo por traha of no of bo por usa nan tambe manera insulatie. Dus specialmente si bo ta traha bo cas di manera sheetrock, tin e buraconan meimei, e holnan, anto nan ta fit eidenan. So bo por manera stack nan eidenan pa isolacion, nan ta isula manera 10%. Dus e ta relativamente competitivo den e den esei. Dus esei nos ta hasi ku ku sako. Fantástiko. I tambe mi tin kinan, mi ke mustra boso un plant potje. Esaki ta masha interesante pasobra tin un di boso mashina ta saka manera un, komo ta manera un pasta? Manera un waya, si. Un waya, anto bo ta lor'é den un spiral asina, anto ta bira un plant potje. Masha nice. Mi sa si bo sa wak aki nanan. Tan tara tan. I si bo kier bo por gan'el awe, plant potje. Si bo ke manda nos un WhatsApp na 661 8133, bo por gana un plant potje pa bo bo kurá òf riba bo porch i i asina aportá. Aportá na konservashon di nos dushi Aruba. Asina ta. Christy, kiko ta un un mensahe ku bo tin pa nos komunidat en kuanto resiklahe, vooral por ta ku temporada di Pasko, ku nos por ta mas konsiente, kiko ta bo bo mensahe? Mi ta pensa por bo pensa riba materialnan ku bo ta pensa ku bo lo por òf bai ku nan hopi tempu òf si bo ta un hende ku ta ègt manera gusta kambia kos kada rato kon nan ku fásilmente por break down. Ne awor aki manera Shandy sa mi tin un baby anto e gusta e dekorashon di Pasko masha hopi mes anto obiamente mi no por laga e hunga ku e konan di glas no. Dus e ora ta ful un komo oke ki nos ta bai hasi pa nos pa ta haya dekorashon leuk anto E opcion obvio ta usa plastic, right? Pasobra e ora ei e no ta bai kibra, etcetera. Pero mi no kier usa plastic, anto bo por usa yen decoracion manera kinanan shandi tin tur e flornan bunita riba mesa. Anto so uiteindelijk nos a nos a cumpra yen di e e conesnan, esunnan di pine cones, right? Anto e ora nos a decora cu esei, nos a decora cu flor, nos a Esunnan di di palo. Dus bo ta pensa tòg tin otro e o tin bia nos ta pensa hopi lihé, no, pero no tin otro opshon behalve plastic. Ta plastic òf glas. Anto esei Bala di plastic tur kaminda. Tur kaminda. Anto no ta nesesario, ma tin otro opshonnan out there. Dus esei, pensa riba esei tòg. Bo sa manera komo komo por hasi e kambionan chikito. I tambe bo sa, don't be too hard on yourself. Bo usa plastic ta ok, bo sa bo por hasi mihó mañan, tòg? Dus redusí ta mas importante ku eliminá. Unda ku bo ta pensa ok esaki mi kier tòg, hey, bo sa niun hende no ta perfekto. So bo sa one day at a time. Pero tambe si bo tin un idea bo ta bisa ey ami lo ke traha riba algo, ami ta kere nos por hasi di otro forma, ami ta kere ku bo sa nos por Hacié mas barata, mas accesibel, traha mas producto, contacta mi libremente. Nos ta open pa colaboracion, partnerships. So, si tin anyone cu ke join nos den e experimento aki, please tuma contacto cu nos na recycle@plasticbeachparty.com. Y tambe si tin conan cu bo ta wak rond, cu bo ta bisa, ey, e coki ta un problema, anto abo ta pensa cu bo sa e solucion. Kuminsá kuné. Asina mes ku bo no ta bai nesesariamente solushoná ful e problema, pero nos tin ku kuminsá ergens, tòg? Dus, ya, mi ta kere ku anos a kuminsá ku esaki ku plastic, tin sufisiente merkado pa otro hende bin ku mas solushon di plastic òf pa join nos. Pero tambe si tin otro kosnan ku ta konserní bo, bo sa, tene kurashi kuminsá kuné, nos por kuminsá ku solushonnan lokalmente. Hopi inspirante ke men Kiko ku ta e idea ku bo tin inspirashon aktua riba dje? Bo no ta bo so. Bo tin Christy, bo tin Plastic Beach Party, tin hende ku ta kla pa kolaborá. Ke men hopi bunita. Christy, masha danki pa bo presensia, pa bo inspirashon, bo edukashon pa nos mas konsiente di e plastic, awor nos sa Ki pa hasi ku plastik? Kiko ta wòrdu hasi ku e plastik i dikon esei ta importante? Hopi danki, e tabata inspirante. Cheers! Cheers! I bon Pasko, bon aña na tur hende, un bon komienso di aña pa otro aña ku nos kuminsá ku bon inisiativanan. Asina mes. Bon vibra pa otro aña. Bon vibra, bon inisiativa. Mas Reciclahe 2026. Masha danki tur hende ku ta wak nos awo via YouTube, via Facebook. Tremendo ku bo ta ku nos awe. Nos ta apresia bo bo sintonia, bo presensia i tur e bon kompliment ku nos ta haya di e programa ku a kuminsá e aña aki na mei, no? Fin di mei ta ta nos promé episodio. Hopi danki. I esnan ku ta skuchando na radio, tremendo. Nos semper ta kontentu di skucha feedback. Like nos riba nos Facebook di Aruba Mindfulness Institute, like Canal Nobenta, like e YouTube di Canal Nobenta i sigui sintonisá e dushi episodionan ku ta bai tin den 2026 i nos tin mas surprises i kosnan nobo pa bo den aña 2026. Ke men un saludos di kurason. Y saludos di paz pa bo y bo famia y nos ta sigui bria y crece hunto. Danki.